Kardom kadokave aphanta, pini video abangke nangtum aphan isi birta seman pilo, athe padap hen neli seme Facebook damlo, inut akorte Sabir Teron pu Facebook page along theklonglo, amatsi neli seme kelanglo, isi ning duklo, mane Bronson Teron pu, mane hala kithi abangke Bronson Teron, Hyderabad alongsi kam choklem pusi pu, mane padap tumilo tarik 6 arni malomsi mane heart attack pen thilot pusi pu, amatsi hala Bronson Teron abangke thilotlo, lapen a-ik amen abangke Tennyson Teron pu. Seme abong thilotlo, anke hala dak kam keklem mane asar atum lo he, nangbong thilot lason son pulo, amatsi mane halatum abangke permission kehanglo, mane la Tennyson Teron abang kosonlo, ladak me phlongnoi ma, mate phlong nangne ma, lapen nang relative do, mate nang family lo, mate non chevang pusi alangliphan pulo, seme alangli abangke alam kaningje pangdai dunpoi. Mane koson asar non vangpo, lapen pine di lam pangdai hi ason pare, me kaicho pu pudun thuronglo, mane bujidat atum asonte, mane kamatha thek atum asonte, thalang thalang pu kone di lam chedan lang, dan lang, lapen dak ning duk chepaklang lang, di ning kang chepaklang lang. Seme alangli abangke matha het atenglo pusi neli pulo, athe abong apo kethi ta mane lam pangdai dunpoi pa. Lasi nangtum labangso video kecheng pen jutlang iknon, alangli kopi pisi kaningje ma, nangtum seme arjupon longpo. Athe ning duk me monit inut kethilot a-value pavedetlo di. Pine bi vo janwar ason thilot asonlo, mane thang moilo avedetlo, thilotlo, varphitlo, me phlonglo, lason ya pedanglo. Si alangli lam kaningje pangdai dunpoi abangke chokche pusi neli matha, lasi to alangli thilot pote aja non di, dak Karbi Anglong arat atum seme do bone di, alangli mane lason son nangrap tha, jat tha pusonte, mane kedo atum ke, ning mene do atum ke, pine sika sini me rapdunji aphan chesik do mati. Seme non ma alangli abang son ta ningjeje, mane me phlongdunnoi pudun thurong. Lasi abangke koson abang non me phlong-et po mane mona. Seme alangli abang lason le ningjedunde pusonte mesenji, athe ning duk si paklang nai pulo. Heart attack pusi kethan, seme ili seme thekdundet apot koson kethi ne chinine le he, seme halatum kaningje abang heart attack pusi thi pusi pu. Seme nangtum arjunon alamthe. Hello. Hello. हाँ, आपका नाम क्या है? Tennyson Teron. Tennyson Terang. अरे भाई, तुम्हारा भाई जो है ना, ब्रॉन्सन तेरंग। है। यहाँ पे वो हार्ट अटैक आया, उसको मर गया, तो पुलिस आया है। अभी उसको लेके जाना है, जलाना है, तो आपका कोई रिलेशन है तो इधर आ जाओ ना। आपका रिलेटिव कोई है तो आ जाओ। रिलेटिव तो है, पर हम लोग अभी कैसे आएगा? तो क्या करना बोलो, इनको तो जलाना पड़ेगा ना रात में, रात भर तो रख नहीं सकता ना। हाँ, जलाना पड़ेगा। तो इसलिए आपको परमिशन देना, आप लोग परमिशन दिए तो हम जला देंगे। कुछ और जला दे। जला देना। हाँ, हाँ। और उसका जितना पैसा है, तुम्हारा नंबर ले रहा हूँ, ये महीने का सैलरी, उसका पेमेंट कितना है, वो पूरा हिसाब करके मैं आपका नंबर देना, आपका अकाउंट में भेज दूंगा। ठीक है, ठीक है। ठीक है ना? कल भेज देना सर। हाँ, आज लेके जाके उनको जला देता, ठीक है? सर, मैं एक बात बोलना चाहती हूँ। हाँ, बोलो, बोलो। जो आप लोगों को सही है वो करो। ठीक है, thank you भैया। ये बोले थे, देखो, हम भी किसी को, फैमिली को हम हेल्प करते हैं। हमको वो कैसे मर गया, भगवान अच्छा उसको शांति करे। और जो भी हम उसको, हमारा घर का बच्चा को कैसा कुछ हो गया तो जैसा देखते हैं ऐसा देखेंगे, ठीक है? ठीक है। हाँ, ठीक। तुम्हारा नाम क्या बोला? टेनिसन तेरन। टेनिसन तेरन, तुम उसका भाई है? हाँ, मैं उसका बड़ा भाई हूँ। ठीक है, ठीक है। टेनिसन भाई, तुम्हारा मैं छोटा भाई जैसा मेरे को समझो, मैं उसको ले जाएगा। और ये कार्बी लड़का भी है मेरे साथ में, उनको लेके जाके जला देंगे, ठीक है? ठीक है, ठीक है। और उधर का पुलिस वाला अगर कुछ बोलेगा, मैं तुम्हारे को बात कराएगा, पुलिस साहब को भी बोलो, ठीक है? ठीक है। मैं फोन करेगा, थोड़ा फोन का रेस्पॉन्स देना, हाँ? ठीक है।